ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯀꯂꯦꯛꯁꯟꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯔꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯖꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯔꯥꯏꯇꯔ ꯄꯨꯖꯥ ꯂꯥꯃꯥꯕꯝꯒꯤ ꯂꯝꯇꯥꯏ ꯊꯥꯡꯖꯒꯤ ꯁꯔꯣꯏ ꯉꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯊꯥꯏꯅꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯍꯦꯟꯔꯤ ꯀꯧꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩ꯫ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯨꯅꯤꯡ ꯅꯣꯝꯅꯤꯡꯗꯕ, ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯇ ꯄꯥꯝꯕ, ꯑꯍꯥꯎꯕꯇ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯅꯨꯡꯇꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯉꯥꯡꯕ ꯆꯩꯕꯁꯨ ꯁꯨꯡꯂꯦꯞ ꯂꯦꯞꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯗꯣꯡꯒꯨꯝꯕꯅꯤ, ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯈꯪꯗꯦ꯫ "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯧꯒꯠꯂꯨ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ? ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯦ ꯋꯥꯇꯣꯟ ꯌꯧꯔꯦ. ꯅꯁꯥ ꯅꯎꯒꯗꯨ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯇꯅ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ? ꯀꯅꯥꯅꯕꯨ ꯉꯝꯖꯕꯅꯣꯗ ꯏꯃꯥ. ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯔꯒ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯥꯟꯅ ꯂꯨꯖꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ. ꯅꯁꯥꯗꯨ ꯃꯅꯝ ꯆꯦꯜꯂꯦꯅꯦꯍꯦ ꯀꯇꯟ ꯅꯪꯕꯨ. ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯂꯨꯊꯣꯛꯎ ꯂꯥꯎ. ꯉꯁꯤ ꯂꯝꯇꯥꯏ ꯊꯥꯡꯖꯅꯤꯀꯣ." "ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯃꯥ? ꯂꯝꯇꯥꯏ ꯊꯥꯡꯖ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯗꯕꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯏꯔꯨꯖꯍꯜꯂꯒ ꯁꯔꯣꯏ ꯉꯥꯔꯣꯏꯗ ꯊꯥꯗꯣꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯔꯣ? ꯐꯠꯇꯦꯅꯦꯍꯦ, ꯆꯟꯗꯥꯜ ꯂꯥꯕ ꯅꯪꯕꯣ. ꯍꯩ ꯀꯇꯟ." ꯃꯃꯥꯗꯨ ꯀꯥꯟꯅꯔꯣꯏ ꯈꯟꯅ ꯁꯥꯎꯔꯒ ꯉꯥꯡꯗꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯅꯨꯡꯒꯤ ꯄꯣꯛꯂꯨꯕꯅꯣꯗꯣ? ꯃꯁꯨꯡ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯊꯤꯗꯅ ꯁꯨ ꯅꯣꯝꯗꯅ ꯂꯩꯅꯔꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯅ ꯃꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯂꯦꯝꯖꯥ ꯆꯥꯗꯅ ꯋꯥꯔꯦꯝ ꯈꯔ ꯉꯥꯡ ꯇꯧꯗꯅ ꯂꯩꯌꯦꯕ꯫ ꯍꯦꯟꯔꯤ ꯊꯋꯥꯁꯨ ꯁꯥꯗꯦ꯫ ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯕ ꯇꯨꯝꯊꯔꯨꯔꯒ ꯑꯣꯏꯕꯣꯏ ꯑꯣꯏꯗꯕꯣꯏ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯌꯥꯗꯨ ꯀꯥꯕꯨꯛ ꯀꯥꯕꯨꯛ ꯇꯦꯡꯊꯣꯛꯑꯒ ꯁꯣꯔꯣꯛꯇ ꯋꯥꯔꯦꯡ ꯉꯥꯡꯕ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ "ꯁꯣꯔꯣꯛꯁꯤꯗ ꯁꯅꯥ ꯃꯆꯦꯠ ꯈꯔꯗ ꯇꯥꯔꯝꯃꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈ꯭ꯔꯅꯤꯗ. ꯑꯩꯗꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ ꯂꯦꯝꯅ ꯂꯦꯝꯖꯥ ꯆꯥꯗꯅ ꯂꯩꯖꯗꯧꯅꯤ. ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯔꯁꯨ ꯄꯂꯦꯝꯒꯤ ꯃꯤꯋꯥ ꯃꯩꯁꯥꯅ ꯑꯩꯁꯦ ꯌꯥꯡ ꯐꯥꯎ ꯍꯦꯛ ꯈ꯭ꯔꯛ ꯈ꯭ꯔꯛ ꯀꯪꯁꯤꯜꯂꯕꯅꯤ." ꯇꯨꯡꯗꯒꯤ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ, "ꯑꯣꯏ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ, ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪ ꯊꯤꯔꯤꯗꯨꯅ?" ꯍꯦꯟꯔꯤ ꯂꯩꯊꯣꯛꯑꯒ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯇꯨꯡ ꯃꯥꯡ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯅꯥꯀꯣꯡꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯇꯅ ꯅꯥꯇꯣꯟ ꯃꯈꯨꯟ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯥꯏ ꯆꯪꯗꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯥꯏꯔꯦꯟ ꯃꯁꯥ ꯊꯦꯠꯂꯤ꯫ "ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯗꯨꯅ? ꯁꯔꯣꯏ ꯉꯥꯔꯣꯏ ꯆꯪꯗꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯨ ꯅꯣꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯔꯣꯏ ꯉꯥꯔꯣꯏ ꯃꯥꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯦꯀꯣ." ꯀꯛꯅꯥꯎꯅ, "ꯏꯕꯣ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤꯅꯦ ꯉꯥꯄ꯭ꯔꯨꯝ ꯃꯆꯨꯝ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯨꯖꯔꯛꯑꯕꯅꯤ. ꯊꯥꯖꯗ ꯇꯧꯅꯨ, ꯃꯔꯥꯏꯅ ꯆꯦꯟꯖꯈꯤꯅꯤꯍꯦ ꯅꯪ." ꯍꯦꯟꯔꯤ ꯅꯣꯛꯂꯒ, "ꯁꯤꯌꯥ, ꯅꯪꯅꯕꯨ ꯏꯔꯨꯖꯔꯦꯕ? ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯪꯁꯥꯔꯁꯤ ꯃꯪꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ." ꯇꯣꯂꯨꯉꯧꯅ, "ꯌꯥꯔꯦ ꯇꯣ. ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯛꯁ ꯄꯥꯛꯁ ꯊꯤꯔꯤꯗꯨꯅ?" ꯍꯦꯟꯔꯤꯅ, "ꯏꯇꯥꯎ, ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯃꯈꯛ ꯃꯈꯥꯁꯤꯗ ꯇꯥꯔ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦꯅꯦ." ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯅꯣꯛꯂꯒ, "ꯕꯥꯂꯣꯍꯦ, ꯅꯪꯅꯕꯨ ꯅꯊꯨꯟꯗ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯃꯔꯨ ꯐꯥꯎ ꯅꯞꯇꯕ ꯅꯪꯅ." "ꯍꯦꯔꯥ ꯏꯇꯥꯎ, ꯌꯥꯝ ꯊꯥꯖꯗꯕꯩ ꯋꯥꯔꯣ? ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯂꯦꯝꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯀꯥꯏꯊꯣꯛꯎꯅꯕ ꯄꯤꯔꯛꯄꯅꯤ." ꯍꯦꯟꯔꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯉꯥꯡꯕꯗ ꯍꯔꯦꯡꯕ ꯂꯩꯇꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯗꯔꯗꯨꯗ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯇꯧꯋꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯂꯕ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯑꯋꯣꯏꯕ ꯇꯥꯅ, "ꯍꯥꯏ, ꯃꯥꯒꯤꯁꯤ ꯆꯨꯝꯗꯧꯔꯤꯅꯦ." ꯑꯁꯤ ꯈꯟꯅ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯈꯥꯗꯨꯗ ꯈꯣꯔꯣꯛ ꯈꯣꯔꯣꯛ ꯈꯣꯠꯄ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯅꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯊꯋꯥ ꯁꯥꯗꯈꯩ ꯍꯦꯟꯔꯤ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯐꯝꯃꯒ ꯃꯣꯟꯗ꯭ꯔꯪ ꯁꯥꯟꯅꯔꯒ ꯂꯩ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒ ꯑꯣꯏꯔꯕ, ꯑꯗꯩ ꯅꯥꯀꯟꯁꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯊꯝꯃꯕ, ꯑꯩꯅ ꯃꯨꯛꯇꯅ ꯅꯨꯄꯤꯒꯁꯤ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯑꯃꯃꯝ ꯁꯤꯟꯗꯅ ꯊꯤꯔꯒ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯀꯣꯛꯇꯨꯗ ꯄꯣꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯠꯂꯤ꯫ "ꯀꯗꯥꯏ ꯁꯅꯥꯗꯦ? ꯅꯆꯤꯟꯗꯤ ꯑꯣꯈꯥꯛ ꯊꯤꯍꯦ ꯏꯕꯣ ꯅꯪ." ꯍꯦꯟꯔꯤ ꯀꯔꯦꯝꯅꯔꯒ, "ꯅꯣꯏꯁꯤꯗꯤ ꯏꯕꯣ ꯊꯤ ꯆꯥꯗꯧ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤꯍꯦ. ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯐꯖꯅ ꯇꯝꯕꯤꯕꯅꯤ. ꯌꯥꯗꯦꯅꯦ. ꯑꯩꯅꯕꯨ ꯀꯥꯏꯗꯩ ꯁꯅꯥꯅꯣ?" ꯇꯣꯂꯨꯉꯧꯗꯨ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯅ, "ꯏ ꯀꯥꯔꯛꯀꯅꯤꯍꯦ. ꯃꯥꯅ ꯑꯣꯟꯈꯠꯇꯅ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯁꯥꯔꯤꯅꯦ. ꯑꯦ, ꯑꯉꯥꯡ ꯈꯔ ꯂꯥꯛꯏ, ꯂꯛꯅꯁꯦ." ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯈꯔ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯁꯤꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯈꯨꯜꯗꯨꯒꯤ ꯑꯉꯝꯕ ꯄ꯭ꯔꯙꯥꯟꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯍꯦꯟꯔꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯑꯒ, "ꯑꯦ, ꯁꯣꯃꯥꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯛꯏꯅꯦ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯐꯤꯚꯝꯒꯗꯨ ꯁꯦꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞꯁꯤꯡꯗꯨꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯁꯣꯔ ꯀꯥꯝꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ "ꯁꯣꯔ ꯃꯅꯝꯁꯤ ꯑꯝꯇ ꯌꯦꯡꯉꯨ. ꯆꯪꯂꯒ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯌꯥꯒꯗ꯭ꯔꯥꯅ?" ꯀꯛꯅꯥꯎꯒ ꯇꯣꯂꯨꯉꯧꯒꯗꯨ ꯑꯣꯔꯛꯏ꯫ "ꯃꯤꯅꯥꯏꯁꯤꯗꯤ ꯄꯨꯝꯅꯝ ꯍꯦꯛ ꯅꯝꯃꯤ." ꯍꯦꯟꯔꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ, "ꯑꯣ, ꯌꯥꯔꯣꯏꯅꯦ. ꯁꯤꯗꯤ ꯅꯥꯄꯤ ꯈꯔ ꯆꯥꯁꯤꯟꯒꯦ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯥꯀꯟꯗꯒꯤ ꯇꯥꯞ ꯂꯥꯝꯃꯒ ꯅꯥꯄꯤ ꯈꯔ ꯊꯠꯂꯒ ꯃꯌꯥꯗꯨꯗ ꯀ꯭ꯔꯣꯛ ꯀ꯭ꯔꯣꯛ ꯁꯥꯏꯖꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏꯕꯛꯅ ꯊꯤꯔꯤꯁꯨ ꯍꯨꯏꯊꯤ ꯂꯩꯕ ꯖꯒꯥ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯍꯦꯟꯔꯤ ꯍꯟꯗꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯛꯅꯒꯦ ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯀꯥꯡꯕꯨꯗꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯨꯗ ꯃꯊꯣꯡ ꯃꯔꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯅ ꯆꯦꯟꯅꯩ꯫ "ꯇꯥ ꯍꯦꯟꯔꯤ, ꯉꯥꯎꯕ꯭ꯔꯣ? ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯥꯛꯄ ꯎꯔꯒ ꯑꯣꯠꯁꯤꯜꯂꯛꯏꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯒꯤꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯎꯁꯤꯠꯇ꯭ꯔꯤꯅꯤꯅꯦ." ꯀꯛꯅꯥꯎꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ, "ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯆꯟ. ꯋꯥꯈꯜꯗꯨ ꯂꯥꯡꯐꯩ ꯆꯠꯅꯒꯨꯝꯁꯤ. ꯇꯣꯂꯨꯉꯧꯅ ꯍꯨꯏꯊꯤ ꯅꯦꯜꯂꯛꯄ ꯑꯗ ꯇꯧꯔꯤꯅꯤ." ꯇꯣꯂꯨꯉꯧꯗꯨ ꯁꯥꯎꯅ ꯏꯜꯂꯛꯏ, "ꯀꯩꯅꯣ? ꯅꯪꯅ ꯅꯦꯠꯂꯒ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯏꯅꯔꯛꯏꯗꯨꯅ? ꯀꯛꯅꯥꯎꯅ ꯅꯦꯠꯂꯤꯅꯤ, ꯑꯩꯅ ꯅꯠꯇꯦ."
Kaknausu leisabi mamangda ikairine sadana kariya aigondga tasinare nang natra anidu awaitana phugainare nakandana Henryna kanna handoktuna leiri angang inkhalakpagi leisabi phagalakliba singadu pakhatna yare to aikhoi kemta haijaroi Henry sauna magi marup ani tuda onsilaga kaino no ani tawsha khudong chab loi na thok tore ani du manaton melaga nangna huithi sa gai charga aikhoi daga onsilaiba wahai tuda Henry du khangprek khangi leirib leisabi macha singduda ikai gum sto mana thamoina khoida jeriwa soma su yauribani natte ba soma moina machin thijila ini thide vaira nachin duda tairi do Henry machin du fatna loi adugadi tairi ibudu ubuda amuksu handokna hotana chenki marup ani dusu tungda dumak tanaraklami leisabi macha singa dusu noktana yengdana leina hawi atopa mataroi amana soma asigi Henry sina haisibu nang yadoribo soma do suklaga asibu nupani makok maru ichau hek chaukhai tallibu khutan siga huran be hek man khaina aikhoi pabagi mamangdaga paluradi ai lichai charani bema aduni pakhang amani kaina so nomdrabasu masasi khara taru tanana leudana adudi nate somdana Henry du turel da kumtharaga machin du tengthogale tungdagi magi marup ani tuna karemna rei turel dabu nachin du chamni chami bunangse ngai bo sia yam luwa sadana ising kaidei sijinage noibo tolungawna o akhoi pukri dagi sijina jaibo nahan wai akhoi na iroi ringai kaknauna turel manungda iroi dana kari tawkhe Henry du phukhogulei aduga yam hainedana matindu sitoi kaknaw ipik khai maya du higalagale adu ude Henry sauna huran minai haisini turel manungdabu iroi dana makhong hamjin bangam banang asi hairaka thoklawna turel duda kaukthakhi kaknaw mamit manayum khalaga ai sidore ai ida iraknare Henry na hangoi manwa is koka sanari ai ngondabu nang iroi wa hai haiti haiwa atopa mina khangdrasu ai ngondadi kadardu khara mau mandu to siau roibo kaknaw du iroi wa haitaba iraknava sarge torambani adubu Henry na thawa sadana hek chatkibuga masu upai lekta kakhlei tolungawna nungaivra naya du hikat khodana nang ine ikavne horkanu he tanja duda lekai gi ahal sing amadi amaibi tawraga khulgi saroi ngaroi chakthak thadokpa lakle adu ubda kaknaw mamit manayum khalle ai tairen singdu amte omdre tolungawna yare he numidang sunati lao ngak lerdi saroi ngaroi thokpa horani asumna numidang osilakpasida angang nupida natana ahal laman phawfa yauna kanam thongal wangma lan bakinaduna yumda loina leinari somda Henry gi imungdasu mamaduna ngayakta phawba lepte isawlangduna lei nongan badagi numita phawba tombaga chabaga mirem khara punsilaga wathi suba yaba suraga halaga chak ngairaga chaba loiraga amuk tumdorabani haina leiba nangsibu kamai tawne ima yara tawrini mirem mayamgi makokne aina oirise aibune wa makha tahalakanu aina hayeng sikhraga nangbu kari charga hingdorige me yareba ima mapalda saroi ngaroi tamnabaga amat taroi aina ngangi sibu khumba yadro nang nachindo mamagi ma uraga hena langkhalakpa isaududa khangbulak ngamlaktrabadagi Henry du phukhogali aduga mapalda thokhi adu ubada mamana pakhatna hai ibunga kadaida no numidang sida saroi ngaroi khundinaba matam yausilabani Henry laurei imagi isaudu tadoi sarokudine ai lekrak tara saroi ngaroi gi maraktara tinjagrage uchek langmai dongna chekla lakta tinke aina ngasidagi saroi ngaroi marakta tinjagrage imagi miwa maisa taba ngamdre hai chandan thattini nangbo changlo thengsilabani Henry thanglamba khongthang du chaplepi aduga leisillaga yenglei ai bukangjei pukhisirane henju na ha fawa sira kansida mire maidi karisuna teda imagi fanek tu machet khara purava asi hairaga imungda muk prap changlei mamana thongdo chena lolo ngahak leradi haurani Henry ngangi du khumde mamagi fanek ama fat hekta segai khi karino ibungo tori dubo nang bu ngawrbo ai ngabu kuidina ima khangdribo
Tiranu ko ai saroi ngaroi marakta tinkrage asi hairaga thoki mamadu khamba upai leraktrabadagi chalo chalo phana dum phare nang thakna honabada aise isa iuga loina tiabani masada akiba amata leitana Henry du sumsum lai moi bu kanana sel paiba imai pa oibiram nuke thak tabani pokpirabani na nati makoi saroi ngaroi sibu hingnadi join to buya da jala lamlong hum phangboda hekta yengu baiduni wari duna kayam chumbano do asi khalaga lakpada maira sanglen amada mi langbagi makhol tarakpa duda Henry lawai samdu chap chap yungi hojikta masadu tu chungkiba khanghaude o leiredana thaina wari da saroi ngaroi singna phammaga mi makhutka yelai haiba mafamdu soidana oiramani asi khalaga mamai leiraga chatke tawbani kanagumba ahal amagi khonjel da korei ibunga law si khara cha khola wahaiduna hena Henry di masadu kibuna nikre mathong maramga khangdana hotana jelei thawai da hingauravadi haidana Henry na butne haina kiraga chenkreva tuda tasengna butmakti oiramdre ahal singna laitin gi thoram tawbu oirami Henry sumsum chelakpana mi nung leitaba asukpa mafam amada yausilakle kadaidano aina laisa ngasai imana chatkano haibadu chatamdradine ai hinglamdobani sumai dawni di kana khangni ai dibuko tolangouga kaknauga du yauramadi kharada oisu pharamgadabani Henry du kina lakpana mathakta yamna sakfam kairaba masamana ifa phaba amuba amakakna akiba khonjel khara tahalai Henry mamit mana yunglaga haifet mathakta yenglubada ure adubu Henry akiba pakhatpana henmandana lawbu ngangba ngamdana machin mare fajilaga thak niktuna chatli mathakta leiriba butuna oi charage do Henry tasinadana tumina dumak chatli tadabu sarga tumina chatke butchidi ekoina kibu ulagadi hena thi haibani aduna ai sungki ki daba sarge asi khanna Henry muktana chatli mathakta gi butuna kaino masigi tamba nupa sidi mana pangba chala o aina laknariba ki haliba singse mana pangladi amata taroine kamdawni sidi mamangda hekta chongsilage phana kanna laknarage khanna ki hannaba honnabani adubu Henry na tasinadana chatlabanina buttudi hena sathiba mawang amada tawrakadawri tumina chatliba dugi mamangda fallauna chongtharaga lepi handakti Henry ngayaktuda gyan mangkhre laimaida haithaduna tai wanta khreni sidia ki phauki handringai sidi khara laknaba nungaidori gyan tarakpa ngairge asi khanna buttu Henry gi manakta tuminna phamaga ngaiduna le ngayakki matungda Henry tapna gyan tare mamitu hek panglakpaga mamangda but ama leirambadu ubada mamitu khumaga ima nacha sire sidriye siradi aina sangkidro Henry du phukokolaga nang kanano kana mange udro but ni but hojikti nang boina machet selaga charani do kadai da chengani nang Henry masadu kibna di loiravani adu ma ngamnavati lanthengna da yade haibasi magi wakal da khalle nang ai chawa kaidongai da sungam he ngamoi ngamaroi nang hojimak sekkairaga charani ngammoi hairi ngammoi dana ngammadi hoje Henry usituna ai si amangbo minine laitin but preti amangbo pot chade haidane nang di kariki mangiba nang nupa sabira aisa handak ning thamtha sigi oina iru lujadriba laitin ga sokna samnaba yadaba mi amani buttu manaton susut namaga ai ninga sai khallene asi amangbu mi oini haibadu chadawrageda nanghaude Henry ninga sai purakhiba mamage fanek machetu lawthoga buttu gi makhutuda kiraga fai buttu mikuptuda khangbu ngamdana law khongdana tawrai adu ubada Henry kimandana amuk cheli buttuna lawrei chathokani aine nangbu machet selaga chagani yengo yam thuna thadu law ai Henry chelambadu chaplepi aduga tung onduni yanglei amuk afau saraga changsilei ai gi khuta taraba nangnasu hojiksu aibu usitreba kuidrabani aina but thiraga phadana charise hojikti nangsu aina chathokpa tare do buttudi asengbo ina khankhre kemandana kappaga nate ai gi thawaida kanbiu aibu chathok figano nangna piu haibu khudimak
ꯑꯩꯅ ꯄꯤꯒꯦ ꯍꯦꯟꯔꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯧꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯣ ꯐꯔꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯆꯥꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏ ꯊꯣꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯕ ꯈꯨꯗꯣꯞꯇꯨ ꯄꯤꯔꯛꯎ ꯕꯨꯠꯇꯨꯅ ꯊꯤꯅ ꯆꯩꯔꯛꯏ ꯀꯔꯤ ꯆꯥꯒꯦꯅ ꯉꯥꯎꯁꯤꯟꯅꯩꯅꯣ ꯃꯅꯝ ꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯟꯈꯩ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯌꯥꯏꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯕꯨꯠ ꯑꯣꯟꯗꯅ ꯗꯁꯥ ꯇꯥꯔꯤꯁꯤ ꯇꯥꯔꯝꯒꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯁꯔꯣꯏ ꯉꯥꯔꯣꯏ ꯕꯨꯠ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤꯁꯨ ꯅꯇꯨ ꯄꯥꯟꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯕꯨꯠꯕꯨ ꯇꯨ ꯄꯥꯟꯕ꯭ꯔꯥꯗꯤ ꯎꯆꯦꯛ ꯇꯧꯅ ꯄꯥꯟꯕ꯭ꯔꯥꯕ ꯑꯩꯁꯨ ꯕꯨꯠ ꯑꯣꯟꯅꯤꯡꯉꯤ ꯑꯣ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯗꯤ ꯀꯣꯛ ꯁꯤꯗꯣꯛꯑꯣ ꯇꯜꯂꯦ ꯑꯩ ꯁꯤꯕꯗꯤ ꯀꯤ ꯅꯣꯏ ꯅꯄꯥꯗ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯦꯟꯔꯤꯗꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯕꯥꯁꯨ ꯕꯨꯠ ꯑꯣꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯃꯆꯥꯅꯦ ꯑꯩ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯣ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯗꯤ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯄꯤꯕꯗꯤ ꯉꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯣꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯄꯤꯒꯦ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯣ ꯀꯗꯔ ꯇꯧꯔꯒ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏꯍꯦ ꯕꯨꯠꯅꯕꯨ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯉꯥꯡꯉꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯪ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯕꯣ ꯍꯦꯟꯔꯤꯁꯨ ꯕꯨꯠꯇꯨꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯐꯥꯔꯤꯕꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇꯨꯗ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯆꯤꯡꯃꯨꯛ ꯄꯩ ꯍꯦꯟꯔꯤ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯉꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯎꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯕꯨ ꯃꯪꯂ ꯇꯥꯏꯕꯪꯂ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯅꯪ ꯃꯪꯗ ꯃꯪꯗꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯣ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯨꯝ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯤꯜꯂꯝꯃꯨ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯒ ꯑꯃꯥꯡꯕ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩ ꯄꯣꯔꯒ ꯆꯠꯂꯨ ꯍꯥꯏꯔ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯄꯩꯔꯝꯃꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯈꯣꯡꯅ ꯂꯥꯛꯑꯒꯦ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯗ ꯕꯨꯠꯇꯨꯒ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯥꯡꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯍꯦꯟꯔꯤꯗꯤ ꯍꯣꯠꯇꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯥꯅ ꯑꯀꯤꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯏ ꯂꯝꯈꯥꯡꯗ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤꯕ ꯁꯔꯣꯏ ꯉꯥꯔꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯐꯥꯅꯕ ꯊꯠꯅꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯁꯛꯇꯤꯅ ꯀꯟꯕ ꯍꯦꯟꯕꯅ ꯐꯅꯦꯛ ꯃꯆꯦꯠꯇꯨ ꯎꯔꯨ ꯎꯪꯂꯒ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄꯅ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯪꯂꯝꯗꯦ ꯍꯦꯟꯔꯤ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯅ ꯀꯣꯏꯂꯩ ꯂꯩꯔꯒ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯀꯌꯥ ꯊꯤꯔꯤꯕ ꯕꯨꯠꯅꯣꯅꯦ ꯑꯣ ꯑꯩꯁꯤ ꯑꯄꯪꯅꯤ ꯑꯄꯪ ꯑꯩꯅꯕꯨ ꯀꯔꯝꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯉꯥꯡꯗꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄꯕꯨ ꯊꯥꯖꯔꯨꯕꯅꯣ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒ ꯄꯤꯔꯝꯖꯥꯠꯂꯥ ꯑꯁꯤ ꯈꯟꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯗꯣꯛ ꯗꯣꯛ ꯊꯤꯜꯂꯤ ꯏꯃꯥ ꯊꯣꯡꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯡꯉꯨ ꯑꯣ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯁꯥꯔꯒ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯛꯅꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯏꯃꯥ ꯂꯥꯛꯏꯁꯦ ꯑꯁꯥꯕ ꯅꯆꯥ ꯅꯠꯇꯤꯌꯦ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯅꯆꯥꯅꯦ ꯊꯣꯡꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯡꯉꯨ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯃꯃꯥꯗꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯀꯥꯡꯖꯩ ꯃꯔꯨ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯗꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯜꯂꯒ ꯌꯦꯡꯒꯅꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯃꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯣꯝꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯁꯤꯔꯒ ꯕꯨꯠ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯟ ꯇꯥꯕ ꯅꯪꯍꯧꯗꯦ ꯃꯀꯣꯛꯇꯨꯗ ꯊꯣꯝꯃꯛꯏ ꯍꯦꯟꯔꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯨꯗ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯥꯡꯅ ꯃꯈꯥꯗ ꯐꯝꯊꯔꯛꯏ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥꯅ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯦ ꯈꯪꯂꯛꯄꯗ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯥꯔꯒ ꯂꯥꯛꯅꯩ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯕꯣ ꯏꯃꯥꯅ ꯀꯧꯕꯁꯤ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥꯗꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯤꯠꯇꯣ ꯄꯥꯡꯉꯨꯁꯦ ꯍꯦꯟꯔꯤ ꯇꯞꯅ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯀꯣꯏꯂꯩ ꯂꯩꯔꯒ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯊꯤꯔꯤꯗꯨꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯏꯃꯥ ꯕꯨꯠ ꯑꯃꯅ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥꯒ ꯄꯤꯔꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯉꯥꯎꯔꯕꯣ ꯅꯪꯕꯣ ꯕꯨꯠꯅꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯕꯨꯠ ꯑꯃ ꯐꯥꯔꯒ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯧꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯨꯝꯗ ꯊꯤꯜꯂꯝꯃꯣꯅ ꯊꯥꯈ꯭ꯔꯒ ꯊꯝꯂꯝꯗ꯭ರೆ ꯍꯩ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯃꯣꯟꯗ꯭ꯔꯪ ꯁꯥꯟꯅꯃꯟꯗꯅ ꯅꯀꯣꯛꯇꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯦꯟꯔꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯐꯠ ꯊꯣꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯉꯛꯄ ꯐꯪꯅ ꯆꯤꯡꯒꯨꯝꯅ ꯄꯩꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯔꯦ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯃꯃꯥꯁꯨ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛꯑꯒ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯉꯛꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯁꯤꯕꯣ ꯃꯪꯂ ꯇꯥꯏꯕꯪꯂꯥ ꯏꯃꯥ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯃꯃꯥꯗ ꯇꯝꯂꯤ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯂꯩꯕ ꯏꯆꯥ ꯐꯪꯖꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦꯀꯣ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯃꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯧꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯅꯤ ꯇꯣꯂꯨꯉꯧꯗꯨ ꯌꯥꯍꯧꯔꯛꯄꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯐꯧ ꯁꯪꯕꯥꯏ 4-5 ꯄꯩꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯏꯃꯥ ꯀꯥꯏꯗꯒꯤ ꯐꯧꯅꯣ ꯁꯤꯕꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯇꯥꯎ ꯍꯦꯟꯔꯤꯅ ꯊꯤꯜꯂꯛꯑꯝꯕꯅꯤꯅꯦ ꯇꯣꯂꯨꯉꯧ ꯉꯛꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯃꯥꯗꯤ ꯀꯥꯏꯗꯦ ꯈꯪꯗꯦ ꯀꯩꯅꯣꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯤꯒꯤꯗꯤ ꯁꯨ ꯅꯣꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯅ ꯀꯇꯟ ꯇꯜꯂꯒ ꯂꯩꯌꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯣꯂꯨꯉꯧꯗꯨ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯀꯛꯅꯥꯎꯒ ꯍꯧꯅꯔꯒ ꯍꯦꯟꯔꯤ ꯍꯣꯏꯗ ꯂꯥꯛꯏ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯥꯏꯗꯒꯤꯗꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯐꯥꯎ ꯂꯩꯇꯕ ꯃꯥꯅ ꯀꯛꯅꯥꯎꯅ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯛꯏꯖꯥꯠꯂꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯥ ꯈꯛ ꯗꯁꯥ ꯇꯥꯗꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯁꯨ ꯁꯔꯨꯛ ꯊꯨꯡꯉꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗꯅ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯆꯞ ꯆꯥꯕꯤ ꯑꯃ ꯈꯪꯗꯣꯛꯑꯁꯦ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯇꯥꯏꯁꯤꯟꯕ ꯌꯥꯅꯕ ꯀꯗꯔ ꯇꯧꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗꯅ ꯀꯌꯥ ꯐꯔꯣꯏ ꯃꯥ
ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯉꯥꯡꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯍꯦꯟꯔꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯉꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯌꯨꯝꯗꯨ ꯃꯤ ꯀꯌꯥ ꯅꯦꯛꯇꯨꯅ ꯁꯦꯝꯖꯤꯟ ꯁꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯤꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯃꯜ ꯇꯥꯡꯂꯕ ꯄꯣꯠꯂꯝ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯌꯨꯝꯗꯨ ꯄꯤꯛ ꯊꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯦꯟꯔꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞꯁꯤꯡꯗꯨ ꯎꯕꯗ "ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯂꯥꯛꯑꯅꯤꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯉꯕꯅꯤ, ꯆꯥꯛꯁꯨ ꯍꯥꯞꯄꯕꯅꯤ, ꯆꯪꯂꯣ." ꯀꯛꯅꯥꯎꯅ "ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯒ꯭ꯌꯥꯟꯒ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯦꯍꯦ." ꯍꯦꯟꯔꯤꯅ "ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯛꯑꯅꯤ ꯇꯥꯔꯛꯑꯅꯤ, ꯀꯩꯝꯇ ꯍꯦꯛ ꯈꯜꯂꯅꯨ. ꯁꯣꯃꯥꯗꯣ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯩꯁꯨ ꯍꯩꯅꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ." ꯇꯣꯂꯨꯉꯧꯅ "ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯦ? ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯑꯉꯝꯕꯒꯤ ꯃꯆꯥꯁꯦ?" "ꯑꯣ, ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥꯗꯣ ꯃꯨꯍꯨꯔꯇꯔ ꯄꯤꯌꯨ, ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯤ ꯂꯧ ꯍꯥꯏꯔꯦ. ꯑꯗꯩꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥꯗꯨ ꯁꯪꯕꯥꯏ ꯇꯔꯥ ꯍꯦꯛꯇ ꯊꯤꯟꯕꯤꯔꯨꯕꯅꯤ." ꯀꯛꯅꯥꯎꯅ "ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯎꯔꯤꯕ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯕꯣ? ꯑꯁꯦꯡꯕ꯭ꯔꯣ?" ꯍꯦꯟꯔꯤ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ "ꯍꯩ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯠꯂꯦ, ꯁꯥꯔꯣꯏ ꯉꯥꯔꯣꯏ ꯊꯤꯕ ꯆꯠꯂꯦ." ꯍꯦꯟꯔꯤꯅ "ꯂꯝꯇꯥꯏ ꯊꯥꯡꯖꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ?" ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯃꯀꯣꯛ ꯄꯥꯏꯔꯒ "ꯑꯣ, ꯃꯊꯪ ꯆꯍꯤꯒꯤ ꯂꯝꯇꯥꯏ ꯊꯥꯡꯖ ꯉꯥꯏꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ?" ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯝꯇꯥꯏ ꯊꯥꯡꯖꯒꯤ ꯁꯥꯔꯣꯏ ꯉꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯇꯦꯟꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯦ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯕꯗ ꯑꯅꯧꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯅꯧꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯁꯤ꯫